Maray na poturo ta. Usapang pamilya. Digdi sa DCGB. Para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Maray na pagkahapon, Kuya Mike, Ate Jen, asin sa gabos ng mga paraan tabay. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Nagtaoning warning, Kuya Mike, Ate Jen, Okay. ang CSU Masbate sa mga kulurom na mga bihikulo na igwaning mga pekeng vax card, coordination letter, asin package deal. Package deal, negosyo. Package deal na. Negosyo. Matibay talaga ang Pinoy sa mga araw ka na. Ako nga, package deal. Dahil ka nang yung poproblemaho. Masakay ka na sana. Sumakay ka na sa muya. Igwa na ngayon. Kami na ngayon ang bahala kan mga requirements pag abot duman. Igwa ng ipigtatausin ng vaccination card and iba pang coordination letter na pinaghagad sa LGU. Lugi na naman kaniya mga tao na nabiktima kaning mga... Yes. Sumaoruli sa Masbate, Kuya Mike, pinagpepresyohan ki mas hababa na presyo. May promo. May garo promo ang luwas, no? Sabi digdi sa tuyang headlines, nangangapodan ang Masbate Civil Security Unit sa publiko na mauli po sa Masbate na dainanggad pag-aprobitsaran ang hababang presyo kan mga kolorom na van na may kasabay na package deal na peking vaccination card, coordination letter sa mga LGU hali sa indang probinsya. Pati coordination letter. Pati coordination letter. Igwan. Naka-coordinate na nga kita. Kaya na nga, taonin na nga sa kuya nga, sumakay ka na po nga digdi, ababa na ang babayadan mo, asin ako na nga ang bahala duman makipag-coordinate nga sa Masbate. Nailing mo na baga iyan. Ano? Sa Kawawa man dyan. So, mga nabiktima talaga, kuya. Ito dahil sinang pagkaaram. Correct. Naon modus pala ini. Pag abot duman sa sa uulian, halimbawa digdi sa inang pundo ka iyan digdi sa tuya, sa Puchaw. Oo, Puchaw. Igwa pa ako minsan din sa may parte. May mga agyan dyan sa Ligaw. May Ligaw. mga ano yan. Pag abot duman sa checkpoint, ibababa ka na tabi. So Oo, nakabayad ka na. Oo. Nabago ka masakay, siyempre sisingilon ka na. Yes, nakababa ka na sa van. Kapot-kapot mo sa mga letter, coordination letter kuno. Tapos, wala na. Suban, di mo na mahilig ko nga. Yan ang problema. Dapat ko ta. Ito ang dakopon. Suban, Yes. so driver na nagdara ka yan ng mga package deal na yan. Tangon yan, ang nabibiktima lugod. So, Mga pasahero. public ng mga pauli. kababayan tadi sa mga taga Masbate. Lalo na sa pauli sa Masbate. Siguro po kay Sir Glenn Malnegro, igwa na daaning 46 na vans na napabalik sa indang lugar na pinaghalian dahil sa mga peking dokumentos na pinagpipresentar ninda. Pinabalik sana. Pinabalik sana. Dahil dinara ko. Ano daw? Pinabalik sana. Grabe, Okay. Oo, pero paliwanag ni Malnegro na ang nasabing lakdang na pinagkukondukta ninda, basado naman ang mga partners sa ipinaluwas na kasuguan ni Masbate Governor Antonio Co na ang mga tutugutan na mag-uwi sa inang probinsya ang mga fully vaccinated. Okay. Oo, pag bako ka fully vaccinated. Dahil ko kuya mapugulan na magtao man kay komento mano dyan. Ano man ang masasabi komento ko mo? lang dyan sa primero, nabiktima na sa tawo. Oo. Okay. Tapiki nga nito. Oo. Pag abot digde, naka-experience siya pa ki-diskriminasyon. Dahil ka pa nga vaccine. Mariturukan ta kang 2 beses. Bako pa man bagagabos, bakunado. Yes. May nakauron nga ni ako, partner Jen and Kuya Mike. Natangaya, bastante na ngayaan. Bakuna. Correct. Dahil mo man nababakunahan. Taso iba nga ni na mga mga A1 to 3 po. Oo. May mga dahil pa man duman qualified magpabakuna. Yes. Ano daw na
there's something na dapat gari medyo planchahon man ki maayos. Oo. Ining pag-implementar kanina sa mga pauli diyan sa Masbate. Makairak man ang mga taga Masbate na Day pauli. pagpuro garo, day pagpuro. But anyway, sa mga pauruli, iyo po iyan ang warning kan Oo. CSU Masbate na dainanggad mag-approbechar kan siring na bagay. Oo, lalo na magluna duman sa mga kolorom na van. Mm-mm. Dapat So, may- siguro mag-verify man giraray. Yes. Opo, So may kasi- mga plano maguli, magpabakuna na kamo. Tayo ang Oo. requirement. Tapos sabi ba Yes. gani Angel Kasubago, nakaulay ta, may coordination an LGU sa Masbate kung saan hali ining pasahero na mauli. Mhm. Halimbawa ako, hali akong Pasig. Si Okay. Pasig, makikipag-coordinar sa kuya pa Masbate Mhm. na ining kung sisay na Pulano na mauli sa Masbate. Igong pangaradaman. Ngunyan, kung dahil ka nag-coordinate duman sa lugar na inalian mo, na mauli ka sa Masbate, basta ka sa nang uminipsot pa uli, suminakay ka sa kulurom na van, wala sa pangaran mo duman sa papadumanan mo, sa point of destination, Ekis ka. may problema. Dahil ka nga sa magkakaproblema. listahan, may database na pigpapadara. So, Opo. pighalian mo, papasiring sa papadumanan. Okay? Correct. Maray ta sistematiko. Systematiko. Diba? Kaya lang- Wala man niya sa pangaran mo, digdi. Mhm. Di man niyang sinag niya sa point of origin mo to point of destination. Yes. Diba? Oo, wala ka duman sa mga kasabay sa listahan na saro na patunay na uning daradara mong dokumento na pwedeng totoo. Ngunyan, kung dahil ka duman, may posibilidad na bako talaga ito legit. Okay. Yes. So, may mga paagis hinda. Yeah. Kaya ang patanid kan CSU, nung ka mag-aprobitsar Oo. kan mga kolorom as in Iyo. mga peke na pinagtatauso sa tuya. Peke Ngunyan, na mga dokumento. May paagis hinda manungod kang pag-check ang kung tunay o bako, peke o bako, Oo. may paagi sinda. Sana may paagi man sinda kung paano magkatarabangan ini na So, nagpuruli, mga na nabiktima na nga ni. So na modus, Yes. na scam. Oo. Oo. Tapos mong pagkadyan. Correct. Iyo, grabe man baga mga pinag-aagihan, di ba? Yes. Mhm. Dako, grabe talaga agihan. Kadipisilan. So, yan. Grabe talaga. Kagustuhan na makauli, makaibahan ang sa Oo. indang miyembro kang pamilya. Correct. Ang iba, syempre, siguro sa kakulangan ng kwarta, mamahalon mabaga ang presyo kang swab test. Pipatulan Diba? na. Iyo. Pipatulan. Pero- may nag-comment sa si 0134, sabi niya, dapat dainin da pinabalik ang dapat pig-report din da sa LTFRB, mula sa Yes. TMG-PNP. Mhm. Iyan na mga pasaway na van driver. Ang sarap paulanan ng sunod-sunod na suntok ang Ay, mga nako. pasaway na. Ay ko. Gani ko nini. Masyadong Makilaban nini sa. Maisog. Relax lang tabi, relax. Sabi ni Sir Chris, pinabalik sa nanindo ang mga van na may peking dokumento. Mhm. Yan na ba ang new normal? Yung dapat yung pag baga, inaksyonan man, di ba, Kuya Yes. Man? Dapat talaga may something na mapalanit man digdi. No, tangani na mabalik. Oh, pag mabalik na nakaku- ito pag abot niya digdi mapabalikon man sa Oo, baka kakakuha ito naman kay pasahero. mabalik man sa nakiya. Oo. Yung man sa nakikibuon ta ngayon, mabalik man sa nakita pag abot Yan. man. Sige sa na ngayon. Diba? Saludo kita sa Masbate, boda sa mga LG. May mga paagi na sinda. Opo. Alagad, mas masaludo kami sa Indo. Una ang challenge mi sa Indo na may paagi man kamo kung paano yun magkatarabangan. Correct. Kairak man talaga kang mga nagkakabiriktima. Correct. Diba? Makairak. Ang pinaka makairakan, so nag-aprobitsar Mhm. kan mga peking mga dokumentos for the sake na makauli sa inda na at the same time makabawas Mhm. kan gagastuson na makakauli na sa indang lugar, especially Yes. sa Masbate. Oo, Buda. Isabay taman so naggaluwas sa probinsya kang Masbate, nayaon man sa laog kang Bicol region. Kang kasusaro baga, naribok dyan sa may sarong port, di ba? Mhm. Ta pabalik na sa Masbate, dahil sinda na nakabalik ta, baka fully vaccinated. Ano daw Yes. kung ma-review sa protocols na arog kay ini na paano man sa mga biyahero na dai pa man fully vaccinated. Mhm. And talagang sarungan ni sa problema, ito so dai pa man magkakanigo ang bakuna. Yes. Sabi ni Mama Lo, hapot ko po, gabos po bang lugar dyan sa Bicol? Kay puhan po na fully vaccinated na bago maguli sa Bicol. Tapos paano po so below 80 na dai pa man pwedeng bakunahan? Dai man mag-agom
fully vaccinated, kami mag-ago, fully vaccinated naman po. Bako man po, gabos, gabos, nagre-require na dapat fully vaccinated kita, tanganing Ang makaulit igwa man sa ini nga ni, igwa aram ta ang masbate. Oo. Okay? So, ang point, dahil kita mag-aprovechar kan Koloro. esin koloro. Dumang kita sa tamang proseso. Correct. Sige. Mabalik kita sa satuyang pagbabalik mga tugang kang nakaagi bagang aldaw pinag-urulayan ta ining divorce bill, ining absolute divorce bill. Yes. No? Dakulo nang nagkontra, ha? Siguro ko 99.9% kontra sa divorce Mas bill. maganda kung 100% ano eh. May mga ano man, may mga gusto naman. Iyo. Ha? Dako na nagkontra. Kasabay ko duman sa 1%. Dahil ako dumagat. Mababadulan kita pag Kaya pala, may mga harmful effects pala kaya ang diborsyo, Kuya Mike. May mga pag-aadal. Sigun sa pag-aadal, igwada po mga tugang na maraot na epekto ang diborsyo. Okay. Aramon ta po yan sa satuyang pagbabalik kung ano ang pwedeng mangyari sa sarong pamilya kung in kaso divorce an mag-agom. Kuya Mike, nakulod pala na aspeto na dapat na isaalang-alang. Eh, baga. Sa satuyan na pagbabalik, oras alas 2:22. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Ito ang tama! Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. United Home Products, United Home Kidilets, United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Ginebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na.
Idowny kontra Kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik po kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. Ini po ang mga epekto kan diborsyo sigun po sa pag-aadal. Ini mga pag-aadal ini hali ini kuya ay sa ALFI. So Alliance Alliance of Family Foundation for Family. So saro mga iduman sa Vice President nila nagitadigding Speaker, resource person kang so luminuwas ito na bareta na naaprubahan sa committee level. So, absolute divorce. So, bill. Yes. Okay. Tungon yan, igwang hali mismo duman sa ALFI na nakuata, itong mga pigataram na harmful effects of divorce. So, bago ito hali sa ALFI, kang August 23, may post man hali si hali kay Bishop Broderick Pabilio. Sabi niya, imbis na nga pakusugon ang foundation kang family, tigpapaluya nga ka ni na bill na ini. Kaya gari na-interview siya sa sarong station. Iyon ang piktaram niya na saro sa dakulaw na epekto itong so maluya ang pundasyon kang pamilya. Sa to di sa Pilipinas. Sabi niya nga, nakita na sana nga ni ang solamente na daeki legal na diborsyo sa buong mundo. Yan. Sa mga naghahapot, so kung saan ini pinag-adalan, syempre po, duman ini inadalan sa lugar kung saan Iguana ng divorce. Kita day pa man kita digdi sa Pilipinas, kaya day pa man kita makaadal digdi. Okay? So saro palan Kuya Mike, may epekto palan ini sa pamilya, sa relasyon. Yes. Family relations. Dahil mga epekto talaga ini. Imagineon mo kuya so duwang magurang nagbulagan, may mga aki. Yes. So sabi nga ni, imbis na face to face ang relationship nindo, primero nagiging virtual. Oo, baka maging modular. Yan sana. Virtual na sana. Dahil na nag-iirilingan. Correct. Nag-aarapudan na sana. Saro yan sa na nawawara na so to touch by touch relationship na arayo nga ni. Usually Kuya Mike, sisay ang nawawara sa ang nawawara? Ang inot kuya ang nawawara, so loss of contact sa father. Sa ama? Sa ama ang nainota usually. Lalo pag mga hoben pa ang mga aki. Siyempre, usually yaon yan sa mother ang kustodiya ng mga aki. So inot na nawawara. So, eventually, habang nag-aaloy, padit-diit na nagluluya ang koneksyon. Nagdidiit ang komunikasyon. Kung igwa ngayang everyday na arapudan, pwede naging 1 week na sana, hanggang naging 1 month, or once a year, hanggang sa day na lamang yan nagpapamati. So, igwa kitang mga kamidbid na aruga na nasa legal na separasyon tayong available ta digde sa tuya na nasyon. May mga amigo kita and ang nangyayari talaga sa ina kuya mga bago pa sana nagkauyo na mag-agom. Magbulag. Inot na talaga. So hanggang unyan dahil na wala ng contact. Maski nga ni lamang nga supadara baga dati nagpapadara. Dahil na nagpapalya na palyado na sa padara. And ini pagkawara kuya ikang kontak sa ama. Pig-compare kang pag-aadal, epekto sa aki na lalaki as in sa aki na babae. So sabi din sa pag-aadal, some increased effects on boys. Sa lalaking aki? Primero, nauwaran kuya ikang pigaapod na father figure. So masculine na attitude. Masculine na pag-uugali. As in, mga masculine na modelo kaysa rong aking lalaki. Wara ito, wara si papa niya. Isa'y maturo. Mga panglalaking iro, panlalaking trabaho. And, pasi man, konektadong pag-aadal di kuya pero ini sa nakaka-apekto. Kung minarulumoy,
Sabi nada. Ano doon, na yeah. Yun talaga, ito nawara na si papa niya. Yun na ito so Yes. environment. Correct. Diba? Yan, so environment na napanumanan niya. So mga boys na nagdadakula sa luwas kang bilog na pamilya, bilog na pamilya, yaw magurang, suduwa, babae, lalaki, Wagas na pamilya na ini. So mga nagdadakula kuya, bako kompleto. Ini ang na nakaka-experience hindaki, lalo sa mga kalalakihan na aki. Minaluya da sa pagklase. Ababa ang Ababa ang sa grado? indang gari educational achievement. Yan ang saro sa epekto na kumpara sa mga kababaihan na aki, nakaka-cope up kumpara sa mga boys. Okay. Mga boys gayon, medyo manakwan man, naapektuhan man ang upbringing ninda and naapektuhan so educational achievement. Yes. So ini ang saro sa sa epekto sa family relations na pag nawaran sarong magurang nagbulagan ngani and nagkakaigo kay pigaapod kuya na deformation of childhood. Ano ang gustong sabihon ang sabi ka ni Digde, ang istorya manungod sa diborsyo sa mga pag-aadal duman sa mga nasyones na igwana kaini na dapat maiistorya ini tanganing masabutan ka mga nagpaparalano arog sa Pilipinas nga plano baga. So dapat ining pigapo na deformation ini naiintindihan masyado may mga iba-ibang klase ang diborsyo palan kuya sa iba-ibang nasyones. Alagad ang realidad, ang diborsyo sarong powerful na nakakapagpabago kang istruktura kang mga pagiging aki. Ini very general ang sinabi ninda na gari baga experience mo na ikakang aki ka. Minaiba pagkulang ang sa imong parents. Ito nga nasabi ta primero, wala kang father figure. Warang father figure. Wala ka kipigiling na nagtatao sa imo kasi security. Pag may nga ng sa imo, wala kang sumbungan. Correct. Masumbong ka kay mama mo. Mamas boy ka na ka. Di ba? Diba? So No childhood, choice. so development mo duman during your childhood, na-deform. Pag sinabi tabagang na-deform, bako yan normal. Wala ka sa porma. Oo. Diba? Kung sa sarong bagay na deform, kung saro iyan na babakalon, then mababakal sa tamang presyo ta deform na kaya. May pigapod na reject. So pag ang childhood mo kuya baga dai maray, apektado ang pag nagdadakula ka. Iyo, tama. Diba? Tama kuya ba. So iyan ang mga nagkapir ng pag-aadal digde na may epekto ang diborsyo sa family relation. Family relations. Paano man Kuya Mike kung halimbawa nagbulaga na bagaan mag-agaw, halimbawa lang sa diborsyo, no? Paano na ang financial aspects kan pamilya? Aside si dumako aki kwarta. May mga pag-aadal kuya or maski nga na-obserbaran ta man kumisan sa mga kamilbita na may mga pigaapod baga kita digdi na solo parent due to kayan na mga legal separation. Sa divorce, kuya, pag sinabi ka na absolute, alimbawa ang sa sarong household, duwa ka mo na breadwinners. Duwa. So, pag nagbulagang ka mo, may mawawalat dyan na saro. So, saro. Kaya mapasan kan ka, boss? Pwedeng i-require yan kang lahi na, pirang porsyento ngayang sa imong ipapalara na sustento bulan-bulan. Alagad ini nakabase kung may trabaho sumasustento. Yan. Itong kung nagbulag dahil magitrabaho, di mawaran kikatuwang sa paghanap buhay duman sa laog kang pamilya. So kumbaga, imbis na duwa ka mo na naghahanap buhay, saro na sana. Kung diit mahalbaw may trabaho, diit man sana susweldo kang kang parent na naghali sa household, siyempre, para sa iya ito. Although may required talaga, kumisan,
Dahil man nasusunod. Dahil man nasusunod. Lalo kung minarasuna, dahil kung man nga kaya itong tigaagad. Oo. Tapos nawaran niya kung trabaho, pandemya, Yan. etc. etc. Yes. Mga So yan ang excuse. yan ang na financially may epekto sa pamilya, ining diborsyo. Tapos syempre, lalo kung nag-agum na, siyempre, may another family na naman. Sa absolute divorce baga, sa ibang mga nasyon, naiiling ta, impigapod na remarriage. Yes. Lalo, kung nag-agum naman agad, halimbawa, susarong lalaki, bulag na, divorce na duman sa primero niyang pamilya, sa primero niyang agom, I mean. Nag-agum giraray siya. Diba? Yes. Apektado su agreement kan dati niyang pamilya. So, ang ibabaga, usually, ang mga mother, abo na kiribok, may nangyakaan. Kaya kung nga mo buhayon. Yes. Lalo pag ang minataram ang mga mother, may igwaman yan kasi pigapod na supog sa sadiri na. Pride. Yan. May pride. Basi, kuya, isa pag-aadal, ang diborsyo, nagtatao ki risk na kapobrihan sa mga ina asin sa mga aki. So mga male single parent household, nasa 24.2% and 3 times na nangyayari kapag female single parent household. Gusto sabihin, so nagburulagan kuya pag lalaki kang magurang, nasa 24% sana ang kadipisilan na sa household. Pero kung alagad, kung female single parent ka, halos minadoble ang kadipisilan mo. Minaabot sa 40.2%. Oo. Di ba? So kung maiiling mo, mas apektado digdi ang mga mother and children, bako masyado sa mga kalalakihan. So yan ang sa financial effect na nabibiktima sa mga kababaihan. Buda sa mga aki ninda. Kasi yaon sa inda sa mga aki, no? So kaipuhan na gastusan oral daw, so pagkaon, even the emergency situation. So inaan Gabo, so inaan na ta. Oo, so inaan na kung sisian kaibanan kan mga aki. Correct. Nako. So yan epekto sa financial aspect. Yes. May pag-aadal pa kuya nadigdi. So mga kaakian na yaon sa 29% ka mga divorced children, so mga aki na yaon sa divorce ang parent, receive full or consistent partial support from their parents for college. So nagsusuporta sa pag-eskwela. Pero ito nasa 29% sana. So naka-receive. Consistent na natatawanan. Sigon po ini sa pag-aadal, Pero igwaman ki 88% namang kaakian ang nakaka-receive duman sa intact ang family. Kung sabi sa base sa pag-aadal, pag kumpleto ang parent mo, 88% ka mga kaakian. Yes. Maray nakaka-eskwela sa college. 88%. So so nagburulagan because of divorce. 29%. Grabing baba. Nya paano na so 71% kayo? Oo, iyo baga. Kung sa sa ratio 3 out of 10 sana ang nakakaklase sa kolehiyo. As in natataunan ki sustento na tama. Na tama. Correct. Makairak talaga. So may epekto talaga kuya sa mga members of the family. Na nagkakairiling kang anyway, bill pa man sana baad lamang ma-review. No? Pero ang ang sabi nga ni katong na-interview ta, ang trend kang absolute divorce, papaduman talaga, may possibility, sabi niya baga. Na pumasa. Ang tundag ka kita, it's our decision. Yes. Kung madyan kita sa sitwasyon na iyan, So, ito ang ta kuya So, nagkaduwa na kita mga harmful effects. Correct. Sa sa satuyang pamilya, asin sa financial na aspeto. Nasabi mo kasubago Kuya Mike, na so nakakaklase nasa tulo. So natatawanan suporta 3 out of 10.
Sa 29%. Digdi kita sa pagklase. Oo. Children of divorce are more likely to earn poorer grades in school. Di ba? About twice as likely to drop out or get expelled and are less likely to attend or finish college. So, tulong naka-eskwela sa kolehiyo, ababa pa ang grado. Naka-eskwela na, pero bako magayon ang sa iyang educational level. Medyo nasa danger zone. Yes, and 200% na mag-drop. Dahil ini may kakaila, tayo ni mga pag-aadal ini duman sa mga nasyonis na igwan ng diborsyo. Correct. So, dapat, Kuya Mike, so tulong naka-eskwela, tayo na ni so 3%. Yes. So tulong naka-eskwela, ababa so grade. Diyan sa tulong iyan, 25% nag-drop. Di na mga pwedeng saro duman sa tulo. Saro duman sa tulo, drop. Diba? Diwasa natada naman, hindi nag-drop. Nailing mo na bagay. Papadi talaga. And uni bagay, kung 25% ng edad ka mga kaakian, 18 hanggang 22, nahali sa divorced families na drop out sa high school. High school pa sana, drop out na. Dahil naman siya makakatungtong sa kolehiyo. Drop out na siya. Grabe. Anong future ka anong igwa kita? Correct, diba? correct. Iyo baga. So, nagkapira iyan na papasiring kita duman sa more personal na epekto. So, hali sa kulang ang kwarta mo. Wara ka ki modelo sa pagiging lalaki. Dahil ka naka-eskwela. Dahil ka pang kwarta. Apektado ang emosyon mo ka. Problemado kang maray ka. May problema talaga. Kung baga, gariyan kuya ay domino effect. Di ba? Papasiring diit na nagpaparadagdag ang mga harmful effects ka. So, ang sunod ka ni kuya ay uning emotional effects. Emotional. Ikaw man daw, usually baga, panag-aiwal pa sana nga ni ang parents. May naibi na tulo sa mga aki. Correct. Yan pang mabulagan. Tapos, pagka nagbulagan pa kuya nailing nila, iba nang yan kaibahan ni Papa. Nako. So, pag-iwal, pwedeng kinudot, supuso kang aki. Kang nagbulagan, pwedeng nawasak na. Giniligit. Nawasak Ngunyan, na. nailing pang may kaibahan, pinatok. Grabe ng kakulugan ng namatian emotionally. And may mga pag-aadal kuya na ining diborsyo, nagkakausa ini na may mga aki na na-diagnose. Uni baga nagkakaigwa ki learning disability and or so ADHD. So attention deficiency sa basta gari ang aki medyo lutang. Dahil permi siya nakaka-concentrate. So, iyan ang mga na mga terms kaya ini sa yung ADHD, mga technical term ini kuya Alagad, tangan ni mapakunyan ta kasarabi digding emotional effects uning severe emotional or behavioral problems nagaripirming dakulo na problema, unhappy and depressed. Yan ang mga indicators kuminsan na look out man kami kuminsan kuya dyan sa mga akin-araw ka. Tapag-araw kaan, nakailing sa mo, tapos inapot mo. Noy. Di pa masimba. Di pa masimba. Utro pa, kukusog-kusugon mo na ang pagta. Nonoy. Sakay, sabi mo nga inalutang. So, pwede mo siya i-recommend na, ipadara mo duman sa designated guidance counselor kang school. Kauro na ko anong problema niya. Pala sa pag-eskwela, araw talaga kaya. So, iyan na emotional effects pati kuya nadadarama na yan sa pag-uugali. Yan kuminsan minaruluwas dyan kuya so pagiging bully. Yes. Gari siya baga na bully kang
Kari siya na biktima kibuli. Ang biktima kibuli, Nagiging bully man. nagiging bully man. Yan ang mga ano niya, mga indicators kaning mga ano yan, nagiging epekto kang mga children na ang parents nasa diborsyo. Yan. Kayo, magde-divorce pa ba kayo? Kung po pwede, daina, di ba? Mahal nyo ang pamilya nyo? Yes. Sabi digdi, bahala ka mo dyan, basta kami ni Agom, maugma, nag-iibahan, maski nagugurang na, may pagka-sweet manggiraray. Yan. Yan ang the best. Bahala kaya ka mo dyan, basta kami nagkakaminuutan. Pasahon man yan ang divorce bill na yan. Man yan kami dyan labot. Depende manggiraray sa magagom. Kahit walang divorce, basta di na nagkakasundo ang mag-asawa, apektado ang anak. May nagkasama na di na masaya at nagkakasakita na. Di nila naisip na sobrang apektado ang mga anak at di lahat ng kasal sagrado. At di lahat ng kasal okay pa. May ibang kasal na sa pilitan na lang. Okay, sabi yan ni 432. Sabi man digdi, basta ako kami na mag-agom, mag-ibahan asin, magkakaminuotan sa good pa man. And sabi pa ni 434, ipangadji na daima isa batas ang divorce, dadami sa Pilipinas ang magiging broken family, kahirak man ang pamilya. Okay, sige. Yan na. Okay, so Lolo, Mapadivorce pa. mapadivorce pa. Daina. Ika partner, dahil ka muna mag-divorce. Oo. May kasabay naman kuya yung May- epekto sa pag-aadal. So, may mga tao baga na babae o lalaki man, takot makipagrelasyon. Yes. Baka maarog man sa nangyayari naman sa kuyang magura. Kumbaga, may takot na. Yes. Sabi Baka- pa digdi, bawal po ang divorce sa Bible from Mauraro. Okay. May kasabihan nga na ang sino man na pinagsama ng Diyos ay hindi pwedeng paghiwalayin ng kahit na sinong tao. Okay. Correct. Correct. Sige. Lolo, nakagibon nin robot hali sa inassemble na scrap materials. Robot. Yes. Paano? Isa scrap material. Yan ang aramon ta. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Kakaiba ang naging pampalipas oras kasarong Lolo sa Laguna. Nakabilog siya ng mga robot gikan na sa iyang mga abubot. Hali sa mga scrap materials, araw kang raot na electric fan, naka-assemble ang 70 years old na si Lolo Romy ni not just one but 3 robots. Pinangaranan niya ining Camillebot, Cocobot, asin Junobot. Ibinasi niya mga pangaran kinis sa iyang mga makuapo. Sinabi ni Lolo Romy na inian sa iyang naging palipas oras tanganing daima mundo, asin mabagot, ngunya na panahon ng pandemic. Wow! Gari mo ako itong Joy Lobot. Ayos, may joy. May kariba mo lang. Pero kaya iba ang sabi mo kaya? Pirana ang edad ni Lolo? 70 years old. 70 Imagine. years old. Dahil siyang pinangaranan na Lolobot. Lolobot. Lolo na baga siya. Yung ano? Kamo, iba. Ako may ako ito ng mga, ba't yun ba? Lolo na, may bot pa. Yes. Sunod ka yan, Lolobot na talaga. Pero imagine, kadakol man sa nakwata kita ning mga pwede magibo sa laog kang harong, kadakol ning mga bagay-bagay na pwede pa mapakinabangan. And saro ini si Lolo Romy sa saro sa mga ehemplo na arog ka mga raot na electric fan, pwede pa pala mapakinabangan. Akala nyo, first world countries lang ang may kakayan magibong robot. Si Lolo, kaya. May robot magkita rin sa Pilipinas. Kaya, ang challenge dyan. Gari, interested si Kuya. Pag-uli Kuya, magibong na akong robot. Anong papangaranan niya, Kuya Mike? Moneybot. So ang challenge dyan, imbes na magparareklamo kita kan pagal sa buhay, mag-isip kita kikibuhon, especially kung yan na pandemya. Yan. Diba? Yan ang tama. Yan na. May maginibuhan lamang kita. Araw kay Lolobot na naka-invento, Joy Lobot. Pwedeng ulo kung si Kuya Manny, pero pag uli niya, pwede man ngayon ako mag-assemble. Moneybot. Okay. So yan po ang ang bago ngunya na pagkahapon
digdi sa tuyang programa. Kamusta ang tamunan sa tuyang mga paraan tabay? Hello muna kay Nick Rigachuelo, si Malu Atento dating klaro, marin hapon da. Si Siram Jason Buebos, masiram na hapon. John Stephen V. Orozco, attention deficit, anini? Hyperactivity disorder. Okay. Thank you, So, John. Yes, thank you. Heidi Madalion Buemia. And si Madam Emilia Dalit Badillo, Floreline Liaguno Adana, nakatutok manda. And pahabol digdi. Sana po Ate Jen, pag mag-asawa ka po, makapitong beses, kilalaning mabuti para walang divorce. Yes. Iguana si Ate Jen, may baltog na. Baltog. Ikaban si si sa babae naman Si Oriol. Okay. Bitaminang Pampamilya. When I let go of what I am, I become what I might be. By Lao Tzu. Lao Tzu. Si Lao Tzu, midwid ba ito? Si Lao. And si Chu. Paglinigawan mo pala kuya so i-let go mo sa diri mo. So dati ka, pwede ka maging another na sa positibong paagi, as in, sa positibong papadumanan mo. Kaya baga sa mga trabaho, sa mga mentor pirming pigsasabi yan na you get out of the box. Yes. Yeah, thinking out of the box. Correct. Yes. Diba? Yung mananggada Level up. Level up. Bako, mag-ali ka duman sa imong anong pinag-aapo dyan? Alingawang kulog. Comfort zone. Paano man ka sa danger zone? Yes. Bako comfort zone. Okay. Think out of the box. Yes, oo. Kasi dakulong pa ning mga skills na pwede pa ma-develop. Mas nilawakan tapos sa tuyang mga pag-iisip, di ba? Yes. Hello muna kayo, Sir Ulysses Broncano, nakatutok manda. Okay, so yan na po ang presentasyon kung programang Usapang Pamilya, ngunya na aldaw ng Biyernes. Ako po, si Kuya A. And si Kuya Mai. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Nung nadangog, programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Nahihirapan ka bang matulog? Baka na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawang lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge IBIZ for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Taranuman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso,
makasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo o rogna kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, ngaanin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau, Kandinar. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binas. 42% kan mga elementos kan Philippine National Police ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19, mantang 47% ang nakakuha na kan primerong tudok nin bakuna. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na nasa 93,725 na mga pulis ang duwang beses nang natudukan nin bakuna, mantang nasa 104,562 ang nagahalat paman kan ikaduwang dose
Idinagdag pa man yan na base sa datos kan PNP Health Services, nagpapahiling na nasa 23,845 pa o nasa 10.7% pa kan mga pulis anday pa lamang natutudukan nin maski sarong dose nin bakuna. Yan ang pang alas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,